peue, sideungoe meunan keusimpulan. Hana gét bahasa peujuang bak cuak, hana gét bahasa cuak bak peujuang. Tetap semangat istiqamah, wajib lawan kezaliman dan pengkhianat di Aceh. Cut. Host, izin. Izin. Cok, cok, cok. Nyoe ka seru. Mang peugah di Teungku Syeki lôn emosi. Payah lôn khém. Lôn han emosi. Sabab nyang lôn hadapi kon lakée meu'ah, nyoe kon sombong, bék eunteuk pike ka klaim droe. Lawan lôn kon Teungku Syeki, lawan lôn kon ureuëng droeneuh, dan kon bansa Aceh. Ha, sekalipun na pernyataan-pernyataan peugah lôn kok emosi dan seterusnya, nyan terserahlah bak ureuëng nyang menilai. Nyang jeulaih, musoh bansa Aceh na kheueh sistem. Sistem Indonesia nyang seulama nyoe jih jeuet berkuasa di Aceh dan ditindas ureuëng Aceh. Ateueh nan penjajahan nyang dimusom ilikot struktural atau ikheun Pancasila sistem, sekulerisme, Marxisme, na sakom. Jadi watée lôn peutrang ata nyan, watée lôn kheun keu Teungku Pancasila, nyan kon seurangan. Karena di Aceh nyan terdiri dari berbagai stakeholder. Stakeholder bahasa Inggris, arti jih pemangku kekuasaan. Di dalam stakeholder nyan, di dalam pemangku kekuasaan nyan, di sinan na Teungku Pancasila, na GAM Pancasila, na GAM Koh Bude, na Pemuda Pancasila, na organisasi Pancasila, na partai lokal, partai nasional, nyan simbol penjajah. Kon nyan nyang lôn peugah. Ci lawan ata lôn peugah. Ngon bacut-bacut negatif nyang dikeusimpolkan. Geubeudôh Teungku Syeki sebagai presiden TikTok atau presiden Provinsi Konoha. Geupeugah rot nyang ka dibenturkan. Mampu hana Teungku Pancasila nyan. Kan bahasa negatif atau tidak kan ureuëng nyang menyimpulkan, terserah kan lôn peugah. Meunyoe memang geubela Teungku nyan, silakan lôn peugah. Bela. Ilôn lôn bela Teungku Aceh nyang lahir dari rahim bansa Islam Aceh nyang dibela kepentingan Aceh. Peue jih nyang tapeugah uroe nyoe? Ci bayangkan tiga di miyueb badan dayah, nyoe kan data nyang lôn peugah. 382 boh dayah di miyueb badan dayah. Badan dayah nyan, nyang ikheun luwa Provinsi Aceh kheun kepala dinas. Meunyoe awak Aceh kheun SKPA, Satuan Kerja Pemerintah Aceh, eselon 2, di miyueb sekda sebagai eselon 1. Di miyueb, di ateueh sekda nyan gubernur, gubernur Jawa ipeuduek Aceh. Pakon ka beungéh uroe nyoe watée lôn peutrang ata nyan. Ureuëng laén pih tem peutrang. Lôn kira seulama nyoe Teungku Presiden TikTok atau Presiden Provinsi ateueh nan alias Teungku Syeki, hantom geupeutrang ata nyoe, na geupeutrang wali gagal, atau tanggong jaweueb, wali ka menyerah. Nyan kan nyan saja ubak kurab nyang deungoe geupeubloe teuma peue keu na lagot nyan urusan nyan lah. Nyan marketing kan nyan kan, sistem pemasaran. Maka ilôn lagée nyan cit marketing lôn, teutap lôn peugah neuduek dan hak bansa Aceh. Neuduek arti jih nyan legalitas, status. Karena status bansa Aceh adalah pemilik Aceh dan ureuëng po Aceh dan bansa Aceh adalah na nanggroe dengan sejarah 37 boh raja diduek Aceh dan kewalian negara berakhir dengan Teungku Hasan Muhammad di Tiro almarhum Al-Syahid beuluasan kubu geuh. 4 Desember 1976 geupugoe keulayi bansa Aceh. Tateurimong atau hana tateurimong, terserah. Ka hina silakan, tetapi tetap lôn lawan. Soe nyang hina wali, soe nyang hina perjuangan, berarti jih kon bijéh Aceh. Nyan kan komitmen lôn. Oh, dipeugah fatwa, lôn kon ulama, sabab kon teungku. Bang peugah fatwa lôn. Tapi komitmen lôn peugah bunoe kan statement itu, dalam bahasa Inggris. Soe nyang lawan perjuangan Aceh, soe nyang hina wali, berarti jih pengkhianat. Beurangkasoe mantong jeuet. Hana lôn piléh-piléh nak peugah si A, si B, si C. Man pakon iteubiet Teungku Pancasila, GAM Pancasila, dosen Pancasila, haji Pancasila. Nyan tanyoe bernarasi nyan tabuka karena di Aceh nyan terdiri dari berbagai stakeholder. Nyoe kan pendidikan teubeutôi jih meunyoe ureuëng muphom. Tapi meunyoe ureuëng ka memang hana galak ikot perjuangan, ketika tacerita nyoe memang jih hana galak. Nyan hak ureuëng nyan, han jeuet tham. Nyoe nyang tapeugah nyoe geutanyoe supaya ureuëng Aceh nyan bék sampai lagée keuleudée na rhot lam uruek-uruek thor teupot. Ketika na GAM mulai panglima, mulai dari Perdana Menteri GAM. Ka, bék taseubut nan lah. Nyang teken di Helsinki nyan, limong droe. Nyan hana salah bansa Aceh, hana salah teuntara Aceh. Hana salah mandum, kon tapeugah cerita salah. Nyan tindakan pengkhianatan terhadap hukum negara Islam Aceh, terhadap pejuang Aceh, terhadap Tuhan di lé meusumpah, diingkar sumpah. Peue jih nyang salah? Tidak diskusi katanya. Jadi pakon uroe nyoe ka meutamah kon lom sipa-i. Ka meutamah rakan ilom. Toh rakan barokon lawan ka jeuet keu rakan uroe nyoe. Awak Mat Budi barokon. Peue watèe tapeugah nyoe tak keu pribadi hana kan? Memang pakon ka terjadi. Itulah realita politik dan sejarah. Meunyoe geureungèe mana payah buka mic hari tu. Geureungèe maju. Jadi, ketika geutanyoe tacerita nyoe, izin Teungku Host mantong na watèe keu lôn, 2 menit tu. Jadi ketika lôn cerita ata nyoe, le ureueng nyang teupèh, karena dianggap ka mengganggu kepentingan jih. Kepentingan phon kepentingan Indonesia sebagai penjajah dan pendatang haram di Aceh, dan kepentingan antek-antek jih, pengikut jih. Peue atra jih nyang lôn peugah nyoe? Ka, peue han jeuet peugah? Pakon Soekarno jih ikheun keu Belanda nyang penjajah? Pakon geutanyoe han jeuet takheun keu jih penjajah? Cit Cina buka hati lé. Peue keuh mak di Aceh nyang 1000% ureueng Aceh bela Aceh? Hana Teungku. Peulom lheueh dom 10 thon. Cukôp le aneuk-aneuk di luwa nikah dipeulahé lé sipa-i, diperkosa ureueng Aceh, lahé aneuk bajeueng tu. Lagèe ma aneuk di luwa nikah. Uroe nyoe dibeudôh cot jih, karena jih kon darah Aceh. Maka peujuang nyan menyangkut dengan darah. Meunyoe darah nyang beutôi, han dimeusulét jih. Meunyoe darah nyang hana nyan, dimeusulét, dikeuliek keunoe, dikeuliek keudeh. Dicok alasan, ka geubenturkan, ka nyoe, ka jih, keubencian. Nyan diduek lam babah cuak, diduek lam babah milisi. Nyang ka ipeurunoe lé sipa-i sebagai induk jih, sebagai penjajah. Nyang peubeutôi-beutôi bahasa Teungku Syeki nyoe hana lôn peusalah. Meunurot awak nyan beutôi. Peutheun laju. Silakan peutheun. Ka na tapeugah salah, dan lôn peukon hakim. Uroe nyoe soe nyang seutôt Teungku Syeki? Silakan seutôt. Ilôn bèk na seutôt. Dum lôn mantong rakyat biasa, jeuet keu bahan pembahasan kan. Ha, lôn bat golom lôn peunyata droe lôn pemimpin sekalipun lôn duta besar GAM Aceh. Resmi geuangkat lé wali. Resmi diangkat lé Meuntroe Malik jameun. Surat pih na resmi kan, keupeue jak peudeuh jak sepil surat bak ureueng droeneuh. Soe ureueng droeneuh? Teumpat pertanggungjawaban lôn. Meukeuyah ureueng syiek lôn mantong lom geujeuet keu na tanyong. Jadi, tanyoe harôh tahargai katanya. Taduek dalam diskusi katanya, kan tajak peugöt validasi. Nyan validasi Teungku Syeki, nyan validasi expired nyan keu lam bahasa Inggris. Ka basi. Dah na soe akui pih. Peue validasi? Itamong lam logika perjuangan akal sehat yang bersandar perjuangan Aceh. Wajar that awak nyoe dijak seurang lôn, dijak bunuh karakter lôn karena memang nyan order gob. Sementara toke-toke awak nyoe hai jeuet, hana mampu jih. Cuma watèe diseurang pribadi kon ngon argumentasi. Karena nyang lôn peujeulaih sabe nyoe hak bansa Aceh. Hana tarupa nanggroe gob geutanyoe. Awaknyan dijak bak nanggroe geutanyoe, dimé budi, dimé TNI, dipoh bansa Aceh. Dikoh takue ulama geutanyoe, dipeugöt operasi intelijen, dipeugöt dom, dipeugöt nyoe, dipeugöt jih. Nyan hana bahai. Na bahai. Teungku agam ka geukheun keu teungku, beutôi lôn kheun keu teungku Madein sipa-i. Keu teungku awak kah lilieh luboh. Teungku kah nyan lilieh luboh Jawa. Maka lôn teunak, teuma hana lôn seubut nan. Inan keulebihan bacut. Cuma habéh pike awak nyoe. Habéh pike. Ka, beutôi, ka lôn peubeutôi ata ba peuté Syeki nyoe, peuté Tihar nyoe, peuté Peurithai, peusoe nyang pungo-pungo keu teungku Pancasila. Ha, beutôi. Ci cukôp paléh nyang teungku Pancasila nyan jih. Ha, teungku awaknyan, tapi meunyoe teungku Aceh, ulama Aceh nyang berjuang untuk Aceh, peureulèe tapeuseulamat meubulèe keu hanjeuet keunong. Demi Allah, nyoe ka lôn meusumpah. Mandum ulama geutanyoe harôh tapeuseulamat. Karena nyan na keuh suluh di dalam keugelapan. Ha? Oh, binatang-binatang ubeue nyang laén ka pasti keunong. Pakriban cara tapeugah perjuangan, hanjeuet tapeugah stakeholder nyang dibela, pemangku kuasa laén nyang uroe nyoe dimeulih dan dimeuikuti jih ngon penjajah. Nyoe peureulèe neusadari lé ureueng droeneuh. Ha, maka hana alasan dan hana toleransi geutanyoe ngon cuak, ngon misionaris-misionaris milisi. Peulom uroe nyoe na geurakan di miyueb tanoh, upaya dijak peucah lhèe boh propinsi lom. Pakon nyoe hantom dibahai? Pakon oleh cuak-cuak bunoe kon nyang disebut nan lôn nyan, pakon lôn hanjeuet keu sasaran awaknyan? Nan teupeu pakon? Nyan orderan. Orderan majikan jih dari Jakarta, harôh dipoh karakter peujuang, peu keuh dalam TikTok, peu keuh di Aceh dan pat mantong. Nyoe ka tateupeue kunci nyan. Jadi bèk lé jak tubèe iek lé peurti-peurti apa bangai nyan keu lôn nyan stupid man nyan. Ha? Lôn ka lôn kheun nyoe. Tuan merata, merata ai keudeh. Jadi tanyoe ka likat label-label nyang awak tumpah. Tanyoe ureueng po u, tanyoe ureueng po nanggroe. Jadi bèk tanyoe tameungon ngon ureueng ék u. Ha, ijih tugaih ék u, jak peuteupat u, kon urusan jih. Urusan u ureueng po u. Urusan nanggroe ureueng po nanggroe. Hana meugantung ngon cuak dan misionaris-misionaris milisi atau cuak nyang ipeulara rata TikTok ureueng ék, diapoh karakter para peujuang. Nyang keupeuet, harôh tacok keusimpulan. Oh, watèe peumah teungku. Nyang keupeuet, bansa Aceh hana istilah keucewa. Peujuang geutanyoe hana peucewa, hana istilah keucewa. Nyang meunyeurah, meunyeurah laju, hana soe tham. Nyang beujuang, beujuang laju, teutapi teutap saling geutanyoe bèk peukabeh, bèk peucét. Peujuang Aceh akan timoh bak saboh saat. Pakiban Allah Subhanahu wa Taala lôn cukup yakin, kali nyoe Allah geubantu. Indonesia ka rab wa'fu anna, Arab inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyang peureté misionaris cuak-cuak nyang dipeulara lé sipa-i nyan, kan, hana jituho treun lagèe astronot Uni Soviet. Paih peucah Uni Soviet hana meuho treun, nyan ta-eu singoh. Nyan hana meuho plueng. Kan, ilôn ka lôn tanda ureueng jih, ta-eu. Memang harôh lagèe nyoe jih, lagèe main tinju nah. Pajan tapeu-KO jih. Pajan peu-KO geutanyoe kan lagèe nyan jih. Beujeulaih. Talakèe doa, beusadar, bèk ipeusadar lôn, keupeue peusadar lôn? Lôn ureueng peusadar ureueng, kon sombong. Lakèe ma. Wahai misionaris, milisi, cuak, nyang ka keureuja saban uroe nyoe di Aceh, ka jeuet ka tinggalkan Aceh, sigohlom jipicrok lé bansa Aceh. Bèk eunteuk talét u laôt dikab lé kutuka, ha, di grup peukheun u krueng ikab lé buya, bèk kawoe nanggroe eunteuk jipoh lé bansa. Tetap seumangat dan istiqamah. 10 menit, 10 menit. Tamah lom tu. Oke, oke. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah, nyoe lôn hana maksud bunoe, mungkin Teungku Syeki ka geupahami. Kureueng droe lôn lakèe meu'ah banmandum, Teungku Syeki sien, neupeumeu'ah lôn, meunyoe memang meucuri hati droeneuh, geutanyoe bèk na dusta di antara geutanyoe para peujuang. Oke. Leubeh kureueng tiga tu lôn lakèe meu'ah, terima kasih keu Teungku host, na lôn komplain droeneuh neupeumeu'ah lôn, dan keu rakan-rakan lôn banmandum lôn treun. Sigoe treuk meu'ah beurayeuk, tetap seumangat istiqamah. Wajéb lawan keuzaliman dan misionaris para cuak dan milisi di Aceh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, takbir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.